According to Wikipedia, porcupines are large rodents with coats of sharp spines, or quills, that protect them against predation. The term covers two families of animals, the Old World porcupines of the family Hystricidae, and the New World porcupines of the family Erythozontidae. विकिपीडिया के मुताबिक सीधा कृंतक प्राणी है। इसके शरीर पर तीर के समान कांटेदार रचना होती है। यह अपनी सुरक्षा के लिए अपने शरीर में उगे हुए इन कांटेदार तीरों को शत्रु की तरफ फेंकता है। शाही अमेरिका, दक्षिणी एशिया और अफ्रीका का देशज है। कैपिबारा और बीवर के बाद ये तीसरे सबसे बड़े कृंतक प्राणी हैं।